Nii siis mina tulen Lääne-Tallinna Keskhaiglast ja nakkuskliinikust. Ja C-hepatiit ja HIV on siis minu igapäevatöö, võib niimoodi öelda. Ilmselt kui ma töötaksin polikliinikus, siis oleks veel rohkem minu igapäevatöö, et nüüd ma vähemalt vahelduseks veerand aastat saan ka näiteks gripi ja geriaatriaga tegeleda. Ma tahaks alustada sellest välja hõigatud numbritest, et nagu te nägite siis doktor Remmeli loengust, et C-hepatiiti võib öelda, et võib olla 170 miljonil inimesel. Sama hästi siis nüüd doktor King tõi ette, et tegelikult see 170 miljonist võiks 70 miljonit olla HCV positiivsed, aga seda kirjandust, mida mina tarvitsin, oli 130-150, ehk siis 2-2,5% üldpopulatsioonist. Ja vaadates, et kui antakse ka lugupeetud kirjanduses, antakse sellist 20 miljonilist kõikumist, siis mõtled juba, et so what, et eriti arvestades Eesti populatsiooni, mis on siis 1,3 miljonit. Hiljuti siis just seal samas Euroopa maksahaiguste loengutes käies visati välja ka selline number, et maailmas on 10 miljonit HCV positiivset narkomaani. Jumal teab, kes seda kontrollida saab, aga siis jääme selle numbri juurde. Ja samas on teada, ka see number on ju tegelikult oletatav, et maailmas on 35 miljonit HIV-positiivset inimest. Ja nendest võiks vähemalt veerandil olla kaasuvana HCV-koinfektsioon ja HPV-koinfektsiooni numbrid lükatakse jälle 5-20%. Et kõikumised on suured, et ja Eesti kohta tegelikult ju reaalne statistika puudub. Kui need, kes on pidanud teavitama siis nii-öelda nakisega nendest ägedatest ja kroonilistest haigustest, siis iga ühe enda südametunnistusel on, et mitmel korral ta on saatnud ja mitmel korral ta on saatmata jätnud selle teatise. Et kroonilised C-hepatiidi puhul sa ei saa ka ju kindel olla, et kas ägedat on kunagi teatatud, kas see kroonilised C-hepatiidi haige tuleb sinu juurde, noh, mitmendas järjekorras. Et võib-olla tänu e-tervisele siis asi statistika osas natukene paraneb, aga muidu on neid teste ju väga palju nii-öelda üle tehtud. Ja mis maailma mure lapsena võib välja tuua see, et MSM-ide seas on HCV levimus väga suureks kasvanud ja see on 4-8%. Ja ütleme niimoodi, et kapist välja tulemas on inimesi igas riigis üha rohkem ja rohkem. Kindel seisukoht on, et seda ükskõik millise kirjanduse lahti sa lööd, et HIV-HCV koinfektsioon vajaks kiiremat ravi. On ära tõestatud, et koinfektsiooni puhul on maksas fibrootiliste protsesside progressioon circa 2 korda kiirem kui C-hepatiidi monoinfektsiooni puhul. Et kui on välja toodud, et monoinfektsiooni kulg võiks olla rahulikult, siis parematel juhtudel 30-40 aastat enne, kui ta jõuab kas lõppstaadiumi fibroosi juurde, tsiroosi juurde või siis maksarakulise vähi juurde, siis HIV-HCV koinfektsiooni puhul pakutakse need numbrid välja 10-20 aastat. Kõik need numbrid on pakutavad, täpselt nagu ka HIV puhul ju, kui me teame, et alguses saadik, kui see infektsioon on nii-öelda korralikult lahti räägitud, et keskmine eluiga võiks neil ilma ravita olla 10 aastat ja siis jooksid need graafikud, kus ilusasti jooned ristusid ja tekkisid AIDS-staadiume, mis iganes. Siiski meie praegu Eesti riigis, kus me näeme, et on palju nii-öelda hiliseid presenteerijaid HIV-i suhtes, siis mõned on neist suhteliselt rahulikult elanud, ehkki nakatumise oletatav aasta oli ju seal 2000, 2001, 2002. Nii et kõik asjad on suhtelised. Mida me kindlalt oleme näinud nüüd ise oma kogemusest ka, et koinfektsioonide puhul võib kui analüüse teha samamoodi näha kõrgemaid HCV-RNA väärtuseid. Ravi vastus sellele algsele ravile, mida siis me kasutasime peginterferooni ja ribaviriiniga, et see ravi vastus kindlasti tõmbas protsente maha, sest monoinfektsioon allus sellele ravile paremini kui koinfektsioon. Tsirroosi kiirem dekompenseerumine on kirjanduses välja toodud, nii-öelda reaalsest elust neid näiteid tuua ei saa, sest paraku päris paljudel, kellel on, keda me siis nüüd oleme tsirroosi faasis kätte saanud, on lisaks kehvad elukombed ja alkoholi nautimine juures, et siis ei oska öelda, mis a priori selleks põhjuseks on.
Ja teada on, et kõrgem risk on hepatotsellulaarse vähitekkeks ja sellel vähil on agressiivsem kulg, et kas siis on ta multikoldeline või metastaseerub kiiremini. Variandid võimalikud. Tooks nüüd välja just nimelt selle kaasaegset C-hepatiidi ülekande. Kusjuures selle narkomaania ma torkasin sinna kirjandusse ise juurde, sest seda enam praegu kaasaegseks ülekandemeetodiks ei loeta. Et kui vanast olid need vereülekanded ja nii edasi, siis verepreparaadid on tõepoolest arenenud riikides niivõrd hästi kontrollitud, et julgeks öelda, et sealt C-hepatiiti ei saa. Aga Eesti oludele vaadates siis ei saa sellest narkomaaniast ei üle ega ümber. MSM, kindlasti on see probleemiks ka Eesti riigis, mitte ainult maailmas. Ja MSM-ide juures tuuakse eraldi välja siis mõnuainete tarvitamine, et meie kaasaja maailmas siis minnakse seksiga üha pöörasemaks ja kui tavaseks enam piisavalt mõnu ei paku, siis tuleb seda natukene potenseerida mõnuainetega. Osadel juhtudel siis parenteraalsed mõnuained ja vaat ütleme klassikalisel juhul, kui me narkomaaniks kutsume seda inimest, kes tarbib fentanüüli, kes on nii-öelda nõela otsas sõltuvuses, siis selle kemseksi puhul fentanüüli nad ju ei tarvita, see ei annaks erilist mõnu juurde, vaid pigem on siis metamfetamiini preparaadid ja intranasaasetes kindlasti ka kokaiin tuuakse välja. Ja ütleme ettekujutuse suhtes siis seda intranasaalsete mõnuainete puhul, et kuidas sa selle C-hepatiidi saad, no see on niimoodi, et kui sa siis näiteks kokaiini ühe ja sama kõrrega tõmbad, topid ninna selle kõrrekese ja tõmbad. Siis organtransplantatsioon, et kuna kindlasti on organite vajajaid oluliselt rohkem, kui neid organeid saadaval on, siis paraku tuleb võtta ka need organid, kus sa tead juba ette, et nad on infitseeritud inimese käest saadud. Kusjuures, kui ma kirjandust uurisin, siis ma ise mõtlesin, et arvestades, et siis kui sa selle uue organi omale saad, sa oled immuunsupresseeritud, paratamatult sa pead ju saama vastavat ravi, aga ka sel juhul ei lähe C-hepatiit 100%-liselt edasi. Et ühesõnaga, sa võid saada ka C-hepatiit positiivselt inimeselt selle organi, aga sa ei pruugi 100%-liselt sinna kingituseks C-hepatiiti peale saada. Aga jumal tänatud, et on olemas siis piisavalt efektiivne ravi tänapäeval. Ja hemodialüüs, ehkki seda käsitleti kui juba ka nii-öelda vana võimalust C-hepatiidi saamiseks, siis paraku oma kogemusest võin öelda, et minu üks viimane patsient, siis, kes on hemodialüüsiga saanud, et selle nakatumise aeg jääb 3 aasta taha. Võtke nüüd ise, et kas see on vana lugu või see on värske lugu. Aga Eestist ja saadud hemodialüüsil. Ja selles mõttes on see nagu kindel juhtum, et hemodialüüsi patsiente ju väga regulaarselt jälgitakse C-hepatiidi antikehade suhtes. Ja sellel inimesel siis oli negatiivne ja üks hetk oli positiivne. Õnneks siis tema on praeguseks hetkeks juba ravitud. Ja tahtsin välja tuua, et propageerin siis heteroseksuaalset monogaamiat, et kuna seal on siis C-hepatiidi saamise võimalus siiski alla 0,01%. Et tihti peale, kui me näeme kaht HIV-positiivset abikaasat, siis ma võin öelda, et C-hepatiidi suhtes on nad ühesõnaga, üks on positiivne ja teine negatiivne. Et kui te HIV läheb kahtlemata paremini seksuaalsel teel teisele inimesele üle kui tavaseksuaalsel teel, kui C-hepatiit. Ja siis tahtsin välja tuua siis 2015. aasta andmed HIV-i suhtes, just selle ülemineku teede osas, et see ilus ringikene on meil praegu siis Euroopa kohta. Ilmselt on üldtendents, võib öelda, kogu maailmas on ka samasugune, aga ma julgeks oma pead päris panti panna, sest mind alati huvitab, et kes neid Aafrika inimesi nii väga kokku on lugenud. Ja siis siin on näha, et MSM-ide osakaal HIV-positiivsete seas või ütleme, kust nagu saadud see HIV on 42% ja heteroseksuaalne on 32% ja narkomaanide osakaal ainult 4%. Noh, 20 on teadmata juhtumid ja Euroopa, mis läheb siis arenenud riikide alla, on siis emalt lapsele transmissioon alla 1% ja statistiliselt on sinna alla ka siis need võimalikud juhtumid pandud, kus on kahtlustatud verekomponente.
et sealt transfusiooniga näiteks üle on saadud. Siis see joonis mulle ka meeldis, ma loodan, et teile ka. Et mis oli huvitav, et kui me endale tuhka pähe raputame, et me oleme narkomaanidega kimpus, siis rõõmuga võib öelda, et kogu Baltikum on narkomaanidega kimpus. Et kui nüüd vaadata, ma loodan, ma geograafias ei eksi praegu, et need pruunid juljad siin näitavad narkomaanide osakaalu. Et Eesti, Läti, Leedu, kõik ühe vitsaga löödud, Luksemburg mujalt Euroopast veel on analoogse asjaga. Siis see, kuidas MSM-id, see on, kuidas, milline protsent on siis MSM-ide jaoks jäetud, see on põhimõtteliselt seotud hästi palju kultuurilise taustaga, usulise taustaga. Et meie riigis on õnneks seda, noh, mis õnneks, lihtsalt see on fakt, eks, et meie riigis on MSM-iga ülekannet vähem kui mõnes teises riigis. Ja ma isiklikult arvan, et heaolu riikides, kuhu alle Eesti veel ei kuulu, on siis homoseksuaalselt rohkem. Siis tahtsin välja tuua selle, et WHO et lükkab julgeid lubadusi letile, et põhimõtteliselt on siis WHO-l on plaanis, et aastaks 2020 praktiliselt siis epideemia ära lõpetada, tore oleks seda teha nii HIV kui HCV osas ja 2030 võiks olla nii hästi, et HIV-patsientide surmasid on juba lausa kogu maailma kohta alla poole miljoni. Et saab näha. Aga tahtsin seda slaidi veel eriti sellepärast välja tuua, et kui me HIV-st räägime, siis on välja pandud, et meil tuleks leida üles 90% kõikidest nendest inimestest, kes on HIV-positiivsed maailmas ja vähemalt 90% neist peaksid siis olema efektiivse ravi peal. No, lisaks nad peaksid ise nii hästi võtma, et oleks see viirus ka suppresseeritud. Et nii HIV kui HIV-HCV koinfektsiooni parimaks preventsiooniks on siis nende infektsioonide ravi, et keda võimalik tuleks kätte saada ja ravida. Siis siin ma tahaksin näidata, ütleme, et teie tähelepanu võiks olla siis seda kollast värvi kõverat vaadata ja punast värvi kõverat vaadata, et selle dekaadi andmed on siis sellised, et punane kõver näitab meil, kuidas HIV-ga on asjad läinud, ehk siis kogu maailmas, kuna efektiivne ravi on tõepoolest juba pikemat aega kättesaadav olnud, on suremus korralikult langenud, et keegi ei kahtlegi mitte, et see kõver on siis langustendentsiga. Paraku hepatiidi puhul ilmselgelt on muidugi diagnostika paranenud ja väga efektiivne ravi on siiski viimaste aastate muusika, siis hepatiidi surmad on praegu ikkagi veel. No, vaat seda otsa nad siin ilmselt ei julge joonistada, sest keegi ei tea, mis siin täpselt hakkab tulema. Aga hepatiidi surmad on praegu nendest neljast infektsioonist siis ainukesena tõusuteel. Koinfektsiooni komistuskivid. Ma ei julgeks rääkida kogu maailma eest, aga räägiks Eesti situatsioonis on tegelikult siis esiteks on kontingent. Et paraku on niimoodi, et meil on niimoodi, et kui sa näed patsienti, kellel on mõlemad positiivsed, nii HIV kui HCV, siis küsid ka, et kas te veel süstite. Sest põhimõtteliselt on nad saanud selle nakkuse ikkagi narkootikumide süstimise teel. Ja see on siis see nii-öelda õnnelik põlvkond, kes on sündinud peale 75. aastat. Sest mina ütlen niimoodi, et ma olen Jumalat tänanud, et sündisin täpselt sellel ajal, kui narkootikumid ei olnud veel populaarsed, sest noortel inimestel on ju isu proovida seda teist ja kolmandat asja. Et mitte, et ma võin nina püsti tõsta, et mina olen alati kõigest pahast eemale hoidnud, vaid lihtsalt ei olnud saada. Et jäi proovimata. Ja kontingendist veel nii palju, et väga palju nendest narkomaanidest on siiski ju suutnud oma noorpõlve lollused selja taha jätta ja ennast parematele radadele viia. Et üks parimaid näiteid oli mul selline, mis ma tahan seda sellepärast tuua, et seal oli ka Jumala käsi natukene mängus.
et meesterahvas tuli siis, ma arvan, et kui me tuttavaks saime, oli tema kuskil 30 juures ja kõigepealt saabus kusjuures minu vastuvõtule tema abikaasa, kes oli siis lõprase ja oli just avastatud HIV positiivsus. Siis tuli mees, kes mängis teadmatut, ütles, et ei, tema ei tea midagi, et ta oleks HIV positiivne. Mees oli hästi kõhnunud ja tuli välja, et tal oli aktiivne tuberkuloos. Ja mis siis selgus, kui natukene usaldust oli juba saabunud meie vahele, et ta oli narkootikumid juba 10 aastat tagasi maha jätnud. Ja peale seda oli ta iga päev Jumalat palunud, et ta oleks sellest HIV-st vaba. Ja kuna ta ennast ei testinud, siis ta kujutaski, et ta on HIV-st vabanenud, sest ta palus tõesti kogu südamest. Selles mõttes läks õnneks, et ta paranes nii tuberkuloosist, siis kui tal meie kohtumisel oli tal kehakaalu umbes 70 kilo, siis praegu tal on 120 kilo, mis ei ole ka muidugi hea. Aga ja lisaks oli tal C-hepatiit. C-hepatiiti, siis kui ta oli juba tubliks hakanud, ilusasti HIV-ravimeid võtnud, et püüdsime C-hepatiiti välja ravida, esimene genotüüp oli. Ja paraku ei õnnestunud, et see ravi ebaõnnestust, ma arvan, et ta oli relapser, ehk siis nii-öelda, et ravi ajal mingisugune efekt sai saavutatud ja nii kui ravi lõpetatud, siis tekkis uuesti infektsioon tagasi. Ja siis ma panin ta nii-öelda, kusures temal ei olnud suurt fibroosi veel. Vaata, kaksikravi me saime teha siis, kui maksakahjustust veel suurt ei olnud ja seda uut kolmikravi me saame teha siis, kui on ikkagi juba päris korralik fibroosistaadium. Ja panin ta nii-öelda oote lehele, et noh, et nüüd jääb siis üle oodata, kuni me saame teid uuesti ravida. Ja kusjuures tema jätkas ju Jumala palumist. Ja igates palus tema nii hästi, et ta on ehkki peale seda ravi sai siis, ütleme, 2 aasta jooksul jälgitud, oli C-hepatiidi viirus, oli positiivne ja siis järsku see viirus lihtsalt kadus organismist. Nii et praegu ta on olnud, siis üle aasta on ta olnud HCV-RNA negatiivne. Et ma ei oska muud öelda, et siin on midagi Jumalaga seoses, sest ma siiamaani olin kõikidele öelnud, et seda, no, see viirus ikka isenesest ära ei taandu. Ja rahast me ei saa ei üle ega ümber. Et õnneks patsientide rahakotile see ravi ju väga palju ei mõju, sest see on 100%-lise soodustusega ja kui me võtame selle keskmise ravi, et 3 kuud, siis järelikult isegi kui ta seda halvasti taluks ja peaks näiteks haiguslehel olema, nii nagu juhtus kaksikravi puhul, et ka sel juhul ei oleks eriline rahaline põnts. Aga praegu on niimoodi, et kaasaegne C-hepatiidi ravi on väga hästi talutav, paraku ei ole riigil võimalik seda pakkuda nii paljudele, kui seda tarvis on. Ja loomulikult on oluline ravimite koostoimeid jälgida. Sellepärast mulle meeldib kirmsasti ravida neid nooremaid patsiente, kes ei pea tarvitama muid ravimeid veel kui hepatiidi ravimeid näiteks või siis antud situatsioonis siis ainult HIV-ravimeid ja C-hepatiidi ravimeid. Sest kui sa peaksid veel seal arvestama kolesterooli ravimite ja kõrgvererõhutõve ravimitega ja Viagra ja mille iganes muu asjaga, siis see oleks juba palju raskem. Aga et siis oleks spetsialistidel lihtsam, siis on sellised mõnusad saidid on välja töötatud, kus sa toksid ravimite nimetused sisse ja siis sulle pakutakse võimalikud kõrvaltoimed välja. Ja ühte neist ma teile siis tutvustaksin, et kuidas ta siis välja näeb. Ja näitan, kui hästi on tegelikult, kui mugav on ka HIV-positiivsetel tarvitada kaasaegseid C-hepatiidi ravimeid. Et siin on siis nagu 2 ravimit, mis meil Eestis on praegu põhimõtteliselt saadaval, siis olid need MSD ja AbbVie ravimid. Ja kui te näete, et seal vasakul on siis ka, toksisin mõned HIV-ravimid sisse, siis no interaction võib öelda nende puhul, et võib vabalt mõlema firma ravimeid tarvitada, efektiivselt tarvitada ja ilma eriliste koostoimeteta. Et see on nagu, ütleme, esiteks on see mugav ja teiseks on see nüüd eriti, kui neid hommikupoolseid loenguid arvestada, siis on meil nagu ka kaitseks, et keegi ei saa öelda, et me patsienti oleme näiteks ravimisega kahjustanud või ravimite manustamisega. Siis teine tore asi, mis nüüd näidati just nimelt seal ka Euroopa siis maksahaiguste kongressil, need on värsked
andmed on välja töötatud HCV Advisor äpp. Tõin välja just nimelt selle äppi, sest seda ma nägin ise ja näppisin ta läbi ja leidsin, et väga tore asi, aga neid äppisid on muidugi juba paaril viimasel aastal on üllitatud ja ka maailmakongressidele niimoodi, aga kuna mina siis nägin seda konkreetselt, siis ütleme, olin vaimustuses ja mõtlesin, et jagan teiega seda vaimustust. Esiteks, kui me oleksime mõne suure riigi esindaja, siis me saaksime lausa seda omas keeles kasutada. Praegu me ilmselt enamasti kasutame seda inglise keeles, peame natukene tõlketööga tegelema. Ja siis, kui sinna äppi lööd sisse patsiendi andmed, selle viiruse andmed, siis võimaliku varasema ravi, võimalikud mutatsioonid, mis näiteks raskendaks või ütleme, oleksid potentsiaalselt halvendavad ravitulemuste suhtes, tema neerufunktsiooni ja siis ta viskab ette kõik võimalikud ravivalikud ja ilmselgelt on, kui ta on äppi vormis, siis on seal ju kõige kaasaegsemad valikud olemas. Maailmas tuleb midagi juurde, nad panevad sinna midagi juurde. Aga siis, et eestlasel silmad ei läheks liiga kirjuks, siis ravivalikutes on võimalik välja tõmmata või elimineerida need, mida siis konkreetses riigis pole saadavad. Et siis antud juhul meie riigis näiteks saaks kahte preparaati sinna panna. Ja sealt samast annab kohe siis sellise lingi kõrvaltoimete drug-drug interactionite juurde, et ja kus juures sa saad sinna sisse panna siis ka täpselt samamoodi kõik vererõhuravimid ja pluss siis selle nii-öelda valikravimi, mida app välja pakub. Ja sealt samast on võimalik ka teha väljatrükk patsiendi jaoks selliste peensusteni, kuni sinna on ära märgitud, et millisel kuupäeval ta peaks järgmine kord ennast arstile näitama tulema. Et see tundus tohutult tore. Et üldse väga paljud riigid on ju läinud igasuguste algoritmide ja siukeste tehniliste vidinate peale. Et Eesti on suhteliselt konservatiivne maa, aga kindlasti hakatakse neid äppindusi rohkem tarvitama ka ravi juures. Mitte niivõrd Eesti pole konservatiivne, vaid tegelikult ma arvan, et Eesti arstkond on üsna konservatiivne. Ja siis mida ma tahaksin öelda, et miks oleks vaja need C-hepatiit ja HIV-raviga raudselt kontrolli all hoida, et ja C-hepatiit eriti, kuna tema on välja ravitav, et iga infektsioon võib käivitada ahelreaktsiooni. Ahelreaktsiooni selles mõttes, et mida me kõik oleme näinud, me oleme näinud ju reaktiivset artriiti. Kõige ehedam näide, sul on kõhulahtisus ja nädala paari pärast on sul mõni liiges paistes. Et isegi kui selle krooniliselt C-hepatiidi puhul seda välja paista ei ole, siis ta täpselt samamoodi võib mingisuguse protsessi meie organismis käivitada. Ka HIV täpselt samamoodi, sealhulgas siis autoimmuunsed haigused. Et see üks riskifaktor, mis on võimalik välja ravida, see tuleks raudselt välja ravida ja nii kiiresti kui võimalik. Siis sõnum on see, et HIV on raviga väga edukalt kontrollitav. Põhimõtteliselt on niimoodi, et kogu maailmas need inimesed elavad enam-vähem sama kaua kui tavapopulatsioon. Mulle tundub, et meie riigis nad võivad isegi veel kauem elada, need, kes korralikult ravimeid võtavad, sest nad käivad oluliselt tihedamini arsti juures kontrollis kui tavainimesed, mis võib üks hetk olla positiivne. Siis, et see hepatiit on välja ravitav, et kõik, mida saab välja ravida, laske käia. See tuleb võimalikult kiiresti välja ravida ja meie eesmärk oleks ikkagi, et ideaalis võiks nii, kui sa saad selle diagnoosi ravima hakata, et kui me jõuaksime nii kaugele, et me ei peaks seda fibroosiastet ka veel määrama. Ja B-hepatiit, seda siin koinfektsiooni juures me ei võtnud ette, aga põhimõtteliselt on ta ju vaktsineerimisega välditav, et siis need WHO ilusad numbrid, see 2020-2030, et nii tore oleks nendeni jõuda, et kutsun kõik ikkagi üles vaktsineerimise pooldamisele, eriti nendele, et titekestele sünnitusmajast teha, et võib ju vastu vaielda, et miks on nendele nii vara seda tarvis teha nagu esimestel elupäevadel, aga mina ütlen, kui mul targemat argumenti ei ole, siis ma ütlen, et jalgratast ei ole vaja leiutada, et need uuringud on tehtud, et see on sobiv koht ja miks mitte see ära teha. Ja siis tahtsin öelda, et ilmselt nende viiruste eemaldamine enne minu pensionile jäämist tegelikult ei toimu. Aitäh!